Sekretáriu Estadu Floresta husu komunidade atu iha konsiénsia hodi labele kasa animál fuik arbiru iha rai-laran. Timor-Leste iha espésie no biodiversidade oioin, maibé espésie ne'ebé tama lista ameasadu lakon mak hanesan rusa, meda, lekirauk ikun naruk, kakatua mutin, niki, loriku liras mean, pombu verde, pombu metan no makiki tasi. Tanba ne'e, Sekretáriu Estadu Floresta Fernandino Vieira hateten, situasaun ne'e obriga governu atu halo prevensaun no atuasaun lalais, nune'e biodiversidade hirak ne'e labele lakon. Ha'u hanoin polítika governu nian, liuliu polítika governu nian, oinsá para ita nafatin halo sensibilizasaun, halo, fó nafatin, halo patrullamentu preventivu ba ita-nia komunidade sira ne'ebé mak durante ne'e sei kasa animál fuik livre, liuliu sira ne'ebé mak utiliza kilat manu iha ita-nia rai livre liu. Ida-ne'e ita sei halo atuasaun, ita sei sensibiliza nafatin ba komunidade sira para sira labele kasa ona animál fuik. I se karik sira iha kilat manu, voluntariamente mai entrega iha parte governu, liuliu mai entrega mai iha Sekretáriu Estadu Floresta, Ministériu Agrikultura, Pekuária e Peska, hodi nune'e ita bele kontrola kilat manu ne'e di'ak iha ita-nia rai. Se ita la iha kontrola di'ak, ha'u hanoin to'o tempu ida sei fó perigu ba ita-nia balada fuik ne'ebé maka moris iha ita-nia rai. Nia hatutan, balada fuik sira-ne'e hanesan komponente ida hodi kria floresta foun ida iha Timor-Leste, tanba kuandu la iha balada fuik sei labele rekupera fali vejetasaun floresta iha rai-laran. Parte ida-ne'e mak ha'u hanoin seidauk iha, tanba lei ne'e hatete dehan katak bandu sidadaun para atu bele kasa animál fuik. Maibé atu hanesan be regula fali atu lei kona-ba utilizasaun armas kilat manu ne'e, maka hanesan ita seidauk iha lei própriu ida para atu regula ida-ne'ebá. Maibé ita uza lei ida ne'ebé maka utiliza kona-ba protesaun ba biodiversidade no mós ba ambientál. Rekorda fali katak antes ne'e organizasaun BirdLife International mós identifika katak manu fuik espésie 25 mak ameasadu atu lakon iha Timor-Leste, inklui makikit, loriku Timor, kakatua baber kinur, pombu verde no seluk tan. Tito Silva, GMN.